Munene wa borithi kaunti-ini ya Meru narianite na ndeto iria ikuuga ati borithi ni barethirite bakirathanga matuki baria bakwirikana ni bakuma nthiguru ya Eritrea na kuuga ati antu baa nika barethirite nindi bakiringana na ngari ingi na gukua. Abitha uu akiaria na Weru TV ariuga ni ngari muthemba ya Toyota Probox iria irakamatite antu ba 11 na irombire kwithira itungana na ingi muthemba ya Toyota Fielder na kuraga antu bathatu ari umwe kuri umwe na antu arume bairi. Nyuma yayo nindi kwithira ikingilita barabarene ya Nkobo wite Igoji, ariu kaana kamwe karia karari ngarine iu kiri karikari utuku bwa ukire ruari karethirite gakiwata ngurari bunene na kuma tuku ndene ya cibitari ya Meru Level 5. Muthuri Muriuki nacio. Kuringana na kamanda wa polisi ndene ya kaunti ya Meru, nwe Cannington Nzuyanka, naugite ni muthenya jwa iguru utuku ikironekere mutino jwa ngari ya muthemba jwa Probox na ingi Fielder, nyuma ya ngari ya Probox kugeria kugaruka na kumatuka. Gitumi kirakamatite antu batari ba Kenya. Araugite nandi antu bathatu kibo ki 11 baria bakamati ibarombere guta uturo. Yesterday night kulikuwa na Probox ambayo ilikuwa inasafirisha aliens, they were 11 in number, from Meru directions, lakini walipofika area ya Igoji, I think they heard that the police had information about them, so aka about turn, akaanza kurudi kama anarudi Meru side, but unfortunately, when he was coming back, they had a head-on collision with another Toyota Fielder which had four occupants. In the process, we lost one female and two male ambayo walikuwa kwa hiyo Probox. Kuringana na kamanda uju, augite nandi antu baba beringithanua baumite nthiguru ya Eritrea, kuringana na ruthiomi ruria bakwithwa bakiaria aru. Suspected they are Eritreans by the language they are talking. We suspect they are from Eritrea. Na kiria gitigere nandi ni antu baba bethwa bekinywa kotini, watho bujukia mukondo jwaju. Watafikishwa kotini lazima for being illegally present in Kenya. And then sasa tujue koti itaamuaje. Ara ndaktari wa cibitari ya Saint Anne araugire baramukire antu bamwe bara baronere maringangwa kuma ki mutino juju. The occupants of the Fielder waliumia kidogo kidogo, but not ile seriously, except one juvenile ambaye alikuwa kwa hiyo Toyota Fielder. The others are in hospital, wengine wamekuwa discharged, but also in the Probox kulikuwa na a juvenile, huyo ndiye aliumia tena zaidi, transferred to Meru General Hospital for specialized medications. The others have been discharged. Wako pale Igoji now, waiting for further police action. Watoto walikuwa na majeraha mabaya na tuliweza kuwarefer kwa hospitali ya rufaa ya Meru Level 5, na wako huko na wanaendelea na matibabu. Mmoja alikuwa foreigner ambaye ni unknown African, hakuwa na relatives, na tuliweza kupata OB number na tukampeleka huko hospitali ya rufaa ya Meru Level 5. Kuna hao wengine watatu walikuwa wanaelekea kwa matibabu Kenyatta National Hospital, na tuliweza kuwapatia first aid, na baadaye walipelekwa na ambulance ya Tigania Hospital, wakaendelea tu, waliamua kuendelea tu wapokee further treatment huko Kenyatta National Hospital. Muthuri Muriuki, Weru TV, mutindo jwa Kangangi.